Jeng, idup wané ané setata melarat tur miskin né. Hah? Apa perlu takon sik jero balian né, Jeng? Loh, ngudiang sik jero balian takon cai, pakéweh cai, cai tetandadan blong. Maksudné kan apang nyak tawang, tur galang apadang, nyak jelas sejelas-jelas né. Oh. Sumber penyebab itu apa? Apa sujatiné ngranang idup waé kéné? Apa ulian ari kelahiran waé perlu bayuhané, Jeng? Ulian efek buruk ari kelahirané mirip ngranang idup waké mamanes. Apa mirip lintang bubu bolong mawinan jeg boros kuos das-das rejekiné? Apa ulian ada kasisip Betara Kawitan mirip né, Jeng? Oh. Tuh, mawinan cai dot nakon sik jero balian kéto. Oh. Blong, saya bukannya merendahkan dan meremehkan profesi jero balian dan sing kéto. Cai nak ngelah polo anggon cai berpikir, cai ngelah otak anggon cai makeneh. Masalahné apa? Cainé padidiané apa tur nyalanin tetetan idup cai tetetan blong. Dadi jeg justru jero balian takon cai pakéweh tetetan to. Maksudné kan ditu waé nunas terawangan, apang ramal idup waé. Bah, jeg miong jantuk tetetan blong. Yang jelas ané madan ramalan to. Oh, ya bisa beneh, ya bisa sing. Dan nasib cai menurut saya, Mon, tidak akan bisa berubah ulian ramal to, Blong. Tur justru akan bisa semakin kéweh, Blong. Loh, dadi tawang cai idup waé né akan semakin kéweh. Memang cai balian tenung, bisa nenung idup waé. Bukan saya balian, Blong. Mon, masalah cai to jatiné 99,9% saya nawang penyebab to, Blong. Jeg pasti masalah keuangan né. Oh, dadi pas men ci ngeramal, Jeng. Pas, Blong. Pas, jeg 100% jeg pas. Masalah cainé, Blong. Oh, utang cainé liu makacaan dini ditu. Maimba tetenan lantas pianak cainé mayah SPP, tur suba nunggak koné apang telu. Misi lantas banjar adat jani pesu peturunan, wiréh bakal ada yadnya gedé koné tetenan di pura. Oh, tuh, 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 tuh. Dadi cara balian sakti, super-super sidi-sidi mandi cai ngeramal, Jeng. Adi sing misi mantra, sing misi banten, jeg nyak nyerostos pawos Ida Maraga Niskala neleteh jelas galang. Ya. Nyak santan, Blong. Jeg seribu ribu ribu persen kocok, cocok. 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 Tapi masalahné apa? Apang ngidang lantas tuntas tas tas terbrantas masalah waé to tuntas, éngkén solusiné teton, Jeng? Coba nah jelasin jalan keluarné, Jeng. Mohon dibantu, Jeng. Cai kan super-super friend waé. Jeg misi super-super friend celekotok, Jeng. Ya gampang lah, Blong. Bungut cainé galir ngelirir, serampangan orang gampang-gampang. Sementara polon waké suba pusing 21 keliling jungklang-jungkling. Cai jeg nyanglo ngorang gampang-gampang. Ngudiang sing gampang? Men? Yén cai ngelah utang, jalan keluar ya bayar pang nyak lunas. Yan SPP pianaké nunggak tiga kali? Nunggak, ya bayar. Mayah peturun di pura? Ya bayar, masih kéngkén cainé. Bungut cainé bayar, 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 bayar. Mendakin gigi angon mayah. Memangnya, Blong, yén cai matakon teton sik jero baliané, memangnya jero balian to bakal nyak mayah utang cainé? Jero balian bakal nyak mayah SPP panak lan peturunan cai teton to. Dong sing ja jero balian bakal nyak mayah, Jeng. Minimal kan ada solusi yang diberikan. Misalnya mabayuh oton atau macaru, misalnya gitu. Né cai dueg ja ngeramal, tapi cai sing ngemang solusi. Kan pada tekén bohong to, Jeng. Makané saya ngorang idup cainé bakal semakin kéweh, Blong. Ngudiang semakin kéweh? Men yén pét pradé cai orin mabayuh oton ka jero balian, mabayuh oton to kadén cai sing perlu biaya pipis teton, Blong. Dadi dakin gigi angon. Jaman jani, no freelance, kadén kéto naé. Apa buin cai tundén macaru lantas bah. Saling ké biaya angon cai macaru blong. Ento SPP pianak lan pedurung di pura duén, tundén mabayah. Tundén utang cai ditu buin ngepungin. Oh, sing nyak cara sesenggak dadiné, Céng. Wake suba ulung buin misi teteh jana. Makané yan cai ngelah masalah blong, da ja cai ngaran bintit keluar diri, teton cai ngalih penyebab. Men? Coba ke dalam diri malu treksayang. Basa kerennya teton blong, introspeksi diri atau mulat sarira benya malu. Apa sih penyebab kemiskinan raga teton to? Tur, da ja énggal ngorang Widi tidak adil lah, atau salahan Sang Pitara lah. Men yan menurut terawangan cainé, Céng, apa sih ané ngranang wake miskin kekéné? Anu, Blong, sorry, Blong. Maaf nya nah, saya dong sing bisa artiné ngeramal-ngeramar cai teton kéto. Tapi, menurut para ahli ekonomi ngorang, apa? Ada dua penyebab kemiskinan itu muncul. Ada yang datang dari dalam diri dan ada yang datang dari luar diri. Men ané dari dalam diri itu apa tuh contohnya, Céng? Ané dari dalam diri? Oh. Yang pertama, moral yang kurang baik. Maksud cainé, miskin wané ulian moral waké kurang baik kéto. Dong apan cai taén maling waé? Waé taén berbuat jelék éngkén, berbuat buruk éngkén tekén cai? Jeg moral kurang baik. Loh, dadi cai jeg ngegaspol, Blong. Saya kan ngorang menurut penjelasan para ahli ekonomi. Mara saya ngomong kéto, sing ja saya ngorang cai apa bermoral jelék. Men? Artiné, Blong, moral iragané to memegang peranan yang sangat penting. Berhasil atau tidaknya kita membebaskan diri dari belenggu kemiskinan itu. Maksud cainé? Yan moral kita tidak baik, Blong, maka dia akan memberi andil paling tidak 85% untuk menjadikan kita miskin. Méh, 85%? Wow. Dadi jeg bisa liu kéto? Yang jelas, Blong, masyarakat tidak akan mau bekerja sama dengan orang yang moralnya rusak. Lamun apa ja duega, Blong, lamun apa ja pinter teton, Blong. Cara komputer san polon situ jangar melincar meputar. Lamun cai demen melog-melog timpal atau nipu, memau atau berbohong. Men? Jeg cenek masyarakat tidak mau kalau dia moralnya rusak. Tur jelas semua dia tidak akan laku dan semua orang akan menghindar. Jaman jani, Blong, men, nyén nyak bakat uluk-uluk, jeg pragat bogbog tur memau. Dan hidupnya akan jelas dadi pengangguran, dadi parasit atau benalu. Makané, Blong, lamun cai serius dot membebaskan diri dari kemiskinan, oh, langkah yang pertama jadi to perbaiki moral, yaitu dengan jalan melatih diri berlaku susila di masyarakat. Apa model proto susila-susila to, Céng? Ramah tamah, sopan santun, rendah hati, jujur, ingetan da demen mamauk, ringan tangan, suka menolong orang lain, tur dermawan. Wah, jeg berat berkerat-kerat, jauh syarat-syarat itu, Céng. Berlatih berperilaku seperti itu tuh memang saja berat, Blong. Oh, apa sih ané ngranang berat tur sukeh ja melatih diri apang nyak bermolar luwih kéto? Béh, bermolar, mapeta bungut cainé, tetanda selimputan, bermoral. Oh, tuh, sebab ego. Apa, Céng? Ego. Untuk menurunkan kadar ego citeton, Blong, apang tusing terus melonjak tinggi mencakar langit citeton, Blong. Oh. Maka rajinlah sujud sembahyang atau berjapa dengan mengulang-ulang nama suci Tuhan, atau bisa juga dengan meditasi. Bila cai mau disiplin, maka wiweka cainé akan cerah dan sang ego cainé akan mau menurut. Oh. Sebenarnya, Blong, perilaku susila itu amatlah menyenangkan, Blong. Dadi kéto. Karena semua orang akan sangat suka dengan orang susila. Pertanyaannya, Blong, apa? Mengapa kita tidak mau melakukannya? Karena sang egolah selalu mencegah kita untuk berbuat susila. Ingat, Blong. Apa? Bila moral sudah baik, maka tawaran kerja sama pun dari berbagai pihak akan berdatang dari segala arah. Nah, dari kerja sama itulah muncul rezeki yang berkelimpahan. Oh, yan pikir-pikir asané masuk akal, masih tu, Céng, oh. Hah? Oh, masalahné di samping umah wa, ato masih tukang borong bangunan, Céng. Oh, I Gedé Lagas Karya, tante. Oh, Tapi jani anak buahné atau pekerjané suba makejang malaib padamplang, ulian sing baang-baang gaji. Dadi bisa kéto? Wah, sing ngerti po, kayang wah taén maburu ditu sing bayah-bayah. Yan tagih lantas pipis jeg pragat ngorang Kintamani, Pupuan, Balun. Maksudné apa? Bin mani, bin puan, bin telun, jeg pragat kéto gén, pamuput sing ada apa. Bahkan bayaran waké maburuh ditu nak bakal cagaran waké anggon mayah SPP pianaké. Men jani éngkén? Cara ngalih jaum di bias pasih jeg sukeh. Tapi, Céng, éngkén? Ajiné sesai maan nguluk-nguluk tenaga kerja, dadi idupné tolih waké patuh masih jeg melarat tur murat-marit. Tur jani borongan suba sing taén maan. Di mana borongan? Ngalih tenaga kerja koné jani kéweh. To kan suba jelas, Blong. Nyén nyak bakal sesai uluk-uluk. Makané modal pertama iraga idup ton, Blong, moral alus selalu dijaga pang baik. Oh, kéto. Ah, tur penyebab kemiskinan yang nomor dua dari dalam diri tawang ci. Apa? Pendidikan yang rendah atau tidak punya skill dan tidak profesional. Péh yan né ja, jeg seken ja suba waé. Ketrampilan sing ngelah, apa buin orin cai profesional apa petan ci tetentu. Makané, Blong, yadiastun cai bermoral baik. Sakéwala lamun cai sing ngelah ketrampilan, sing ngelah skill, kéto. Hah? Yadiastun kesempatan kerja berlimpah, cai bakal jelas cara katak ané ngoyong di samping bungan tunjung ton, Blong. Cai nyak bisa bengong nolih nyawan ngisep madun di bungan tunjung. Cai apa sing maan po? Maan bengong dén. Éngkén maksudné to, Céng? Walaupun moral cainé sudah baik, Blong, tetapi kalau cai tidak cakap dan tidak profesional, maka cai tidak bisa mendapatkan pekerjaan yang layak dan yang pantas. Nah, jani coba umpamanya ada nak ngemang cai kepercayaan mengurus sebuah toko atau supermarket gitu dengan syarat harus tahu ilmu pemasaran, marketing, manajemen, komputer, dan lain-lain. Jeg jelas itu bau cai bakal kejat-kejat ulian polon cainé panas dingin ngenahang. Dengan kata marketing, duéné kan polon ci suba puyang uyang-uyangan, saling ké misi merakték nyén. Men jani éngkén? Moral yang baik harus didukung dengan kecakapan dan profesional. Dengan kata lain, ton, Blong, kita harus selalu jengah membelajarkan diri. Apang tusing raga terus dadi generasi penonton di gumin raga padidi. Umpamané, Céng, moralnya sudah baik. Oh. Tur ngelah skill dan profesional cara petan cai to. Oh. Apa suba cukup syarat ngidang lari dari garis kemiskinan tertentu? Belum lah, Blong. Men? Masih ada syarat satu lagi yang tak kalah penting itu, ton, Blong. Méh, dadi liu gati syarat-syarat né baken ahli ekonomi cai to, Céng. Apa buin to? Kesehatan. Kesehatan. Oh, diapin cai bermoral dan profesional, lamun cai gelem-gelem to, Blong, ya jelas cai akan miskin. Dadi kéto? Yadiastun cai liu ngelah pipis, Blong, jelas pipis cai bakal telah. Cara silapan méng buta, cara bahasa aji tertentu. Anggon cai ngepung dokter, ngepung balian. Maka to, jagalah kesehatan, karena kesehatan adalah harta yang paling berharga. Oh, nyak asan to. Men penyebab miskin dari luar diri to apa to, Céng? Ada dari luar diri? Oh. Bah, apang sing setuh, artiné kolong saya to ngorta jak ciri ni sedo. Mai cai singgah malu ke umah saya, wé. Ngopi apa malu dek itu? Apang nyak lebih asik ngorta to. Wah, ini lebih cocok né, Céng. Misi campur arak né, Céng.